Bienvenidos sean al programa Salid, pueblo mío. Disfruta de tu programa favorito. Con el auspicio de Levy Company Technology y la radio Tercer Éxodo, presentamos Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Aski alwakïpan, munata jilanaka, kullakanaka, taqi khitinakatixa siempre ist'apxta aka radio Tercer Éxodo. Jumanakaruwa, Chuquiago Altupata lugaratpacha, arumt'anipxsma aka Bolivia markata, taqi provincianakaru, departamento de La Paz, khitinakatix siempre ist'apxta, suyapxta aka programa. Jumanakaruwa arumt'anipxsnax taqi provincianakaru, kawkhantix aymar laxra parlt'astanxa, jumanakaruw arumt'anipxsmaxa Señor Jesucriston sutiparu. Ukhamarakiw munaraktan arumt'aña khaya Brasil, Brasil markana, familia Javier. Jupanakax siemprepiniwa suyapxi, ijch'ukipxi aka programa. Jupanakaruwa arumt'araktanxa São Paulo, Brasil, ukawjaru. Ukhamarakiw familia Choque, jupanakarus arumt'araktanwa Brasil markana. Familia Waranqa, jilata Fedil, kunjamakisktasa. Diosax jumarux bendispanaya. Ukhamarakiwa munaraktanxa arumt'aña Argentina, Argentina. Uka lugaranxa ist'apxarakistuwa. Argentina markana, ukhamax arumt'araktanwa. Aka alwatanxa familia Arruquipa, kullaka Agustina, jumanakaruw arumt'anipxsmaxa. Diosax bendispan, walik jumanakax suyapxta y ist'apxarakta aka programa. Argentina markanxa juk'ampi, juk'ampi familianakawa ist'istuxa, ukhamax Diosax bendispanaya taqi jumanakaru. Ukapachparaki aka alwatanxa mayacht'asiraktanwa Radio Red Huancaní, Perú, Perú. Huancaní markana. Jisa, uka lugaranxa utjarakiwa walja, walja jilanak kullakanaka aymar laxra parlt'asiri. Jisa, familia Huanca, juparu arumt'araktanxa. Ukhamarakiwa arumt'araktan familia Quispe, familia Rojas. Jupanakax ist'istuw Machaca marka. Jisa, Diosax bendispan taqi jupanakaru. Ukhamarakiwa Juliaca, Puno, uka lugaranakan ist'apxistuxa, aymar laxra parlt'asir jilanak kullakanaka. Perú lugarana, Lima markans ist'arakistuwa, ukhamax Diosax bendispanaya, familia Cuello. Jumanakaw arumt'atäpxtaxa. Ukhamax aka alwatanxa, Dios Awkiru wali yuspagart'awaytanxa. Aka La Paz, La Paz, Bolivia markanxa, aguaceroxa, Diosan bendicionapax walipuniwa purxatt'anirakixa, ukat Diosarux wali yuspagartanxa. Uka aguacero jallu qarpampixaya, achunakas achurakchixa. Taqi ukanakax Dios tuqithay jutixa. Ukhamax Diosaru yuspagartan wali, wali sumpuniw Diosax qarpxatt'anistuxa. Taqi tuqiru yasta. Ch'uqi papanakasa sumapuniw yast ch'uxñatatkarakixa. Jisa, ukhamax Diosaru wal yuspagartan taqi ukanakatxa. Ukhamaxa Diosay bendispan aka alwatana. Alaxpacha suma Awkiruwa yuspagart'awañäni. Jakan churaskistu todavía. Ukhamaraki uka suma qarpapsa alaxpach tuqit jupax qarpxatasinka aka uraqxaru. Aka jucharar jaqinakxar todavía. Kun jach'as Diosan munasiñapax, ukhamax yuspagart'awañäni aka alwatana. Taqi khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo jumanakampi junto. Radio Red Wankani isch'urikirinaka jumanakampi junto, Dios awkir makhatawayañäni oración tuqi. Diosax ukhamax bendispan. Señor Jesucristo, yuspagaransmaw aka alwatana. Juman khuyapayasiñamata, munasiñamata, mä sawad alwampisa permitista aka radion jikxatasiñaxa, qullan arunakama arsuñataki. Jumax sapxchistaxay wawanakamaruxa, sarapxam, yatiyanipxam k'uchut k'uchu. Jerusalenat qalltasa hasta Judea uraqi, Samaria, hasta qhipa uraqinakkama parlanipxam, yatiyanipxam sasaw sapxchistaxa. Ukatwa todavía graciam utjkipana, aka medio utjkipana, taqi aymar markaru permitista, Señor, arunakam yatiyaña, parlaña. Aka qhip qhipa mensaje kuntix jumax apayanta khithanitam tuqi, uka suma qhanañchat arunakama. Dios Tatay, yanapt'itay aka alwatanxa, juman qullan arunakam liyt'aña, qullan arunakama yatiyaña, taqi ist'irinakaru. Señor Jesucristo, jumax bendist'am khitinakatix suyapxi aka programa, diferente lugaranakana, anqa markaxanakansa. Señor, jumax bendist'am uka wawanakamaru, ch'amañcht'am Dios arunakamampi, inas machaq almanakas ist'apxarakchi, jupanakats amt'asirakim, Señor Jesucristo. Ukhamaraki yaqha jilanak kullakanaka, khitinakatix jichhürux Dios, jumaru arkapxtam, aka jakañ uraqinxa, Padre, jumar servisa, inas yaqhipanakax llaphiratakïchi, tal vez qalaratakïchi chuymanakapansa, inas yant'atäpxarakchi mayninakaxa, inas mayninakax tentacionankarakchisa, taqi jupanakatay amt'asim, Señor, wawanakamat. De repente mayninakax ust'atarakïchi janchinsa, jumax Dios Santo, amt'asim uka wawanakamata, Padre Santo. Ukhamarakiw llakin llakt'atanakas janchinx utjapunirakiwa. Uka wawanakamat amt'asim, Padre Santo. Aka alwatanxa Dios Tatay, jumaru mayt'asma, khitinakatix aka radionsa irnaqt'i jupanakarus Dios bendist'am, ch'amañcht'am, saluds churam cuerponakapana, Padre Santo. Ukhamaraki Radio Red Wankani, Wankani markansa, khitinakatix Dios irnaqt'awayapxi, esfuerzo lurapxi aka arunakamax yatiyatañapataki, jupanakarus Dios yanapt'arakim, Padre Santo. Ukhamax Tatay, aka alwatan jumay qillqatanakamax permitit liyt'aña, wawanakamataki, Señor. Uka qillqatanakarjama bendist'apxita, Dios bendito. Nayax katuyasiwaysmawa simplemente mä jisk'a instrumento ukhamaki. Juma usat lakaxs amuyuxs taqikuna, santificata vilamampi, Señor. Ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo bendito sutimaru, ukhamäpan, Señor. Ukhamäpan. Bien, ukhamax Diosay bendispan, aka sábado willjta qhantatina, ya hasta diciembre phaxsinqstanxaya. Ratukipuniw pä uru saraqawayxixa. Jay ukhamaw tiemponakax yasta jalixa. Ukhamaxa, aka alwatanx Diosaruwa yupayst'arakiñäni, mä suma yupaychäwi q'uchumpi, mä q'uchumpi, wakisiwa, kusisita, Diosaruxa yuspagart'awañasa, uka alaxpach qarpapatsa, jakan churatapatsa, taqikunat Diosarux wakisi yuspagaraña. Ukhamaxa aka radiotpacha mä yupaychäwimpi, mä q'uchumpi yuspagart'awañäni. A ver, jilata técnico, uskt'awayamaya mä alabanza, mä alabanza. Ukatwa Diosan arunakapa liyt'asipxañäni. Dios bendispan. Aleluya. Kunja kusisiñasa alaxpacha Dios Awkiru yupaychañaxa. Este es el día. Akawa uruxa, sixaya. Jisa, munata jila, munata kullaka. Noé, Noé, jupanxa utjarakïnwa mä tiempo, mä uru jupatakixa. Ukasti khaya tiemponakana jupax Diosampi jakasina, Diosampi qamasina. Enoch, Enoch, Bibliax siwa. Ukasti también urunirakïnwa, tiemponirakïnwa, Diosax jupar jakan churana, Diosar uñt'añapataki. Ukhamaw taqini tiemponïpxänxa, urunïpxänxa. Jupanakatakix utjan mä tiempo, profeta Isaías, Jeremías, Moisés, Ezequiel, taqi uka profetanakan tiempo, hora jupanakatan utjarakïnwa. Pero jichhürusti, jumana, nayana, horasapï, jichhüru tiempo Diosax churistu. Jumaru nayaru, aka uraqxar irnuqistu. Kunatakis Diosax uskustu aka uraqiru? Diosax uskustu aka uraqiru jichhüru. Aka uruna, aka tiempona, aka tukuy tiempona, edad de Laodicea uka tiempona, Diosaru sirviñasataki. Diosan arunakapa qhanañchañataki. Diosaru yupaychañataki. Ukatakiw uskustux. Ukatwa tratasi aka q'uchuxa, este es el día que el Señor me dio. Aka uruw Diosax jakan churistu, tiempo churistu. Jumaru nayaru irnaqañasataki Diosan yapupana. Jisa, Moisesan urunakapax uka yaqha tiemponwa. Jisa. Amuyam entiendim jila kullaka. Uka profeta Jonás, Malaquías, taqi ukanakanx tiempon tiempon jupanakax uran uranïnwa. Pero jichhüru tiempox jiwasatakix. Kuns luraskta jumax jila kullaka? Diosax mä uru jumarux cuenta mayïtamwa. Akaw tiempo, akaw hora, jumataki nayataki. Taqi khitinakatix jaktan aka tiempona. Sapa mayniw cuenta churañäni Diosarux. Kuns Diosatak lurtan jiwasanakax. Waljaniw Diosatx iskapapxi, jaltapxi, imantasipxi aka tiemponxa. Diosax jupanakar cuenta mayirakiniwa. Juk'anikiw Diosar ist'irix. Juk'anikiwa, jisa. Diosax bendispan ukhamaxa, uka q'uchuru, uka suma yupaychäwi q'uchuru, ukhampa Diosan wawanakapax, Diosaruxa yupaycht'araktan. Dios bendispan ukhamax jichhaxa, Diosan arunakaparu puriñäni. Santa Biblia jumaxa apst'asiwayam. Aka alwatanx seguramente jumax yasta p'arxtawayxtawa. Sartasxamaya yasta uraxrakiwa. Jumax jak'acht'asim. Celular jak'arusa qhant'ayasim. Jan ukaxa jumaxa jach'a pantallas nakt'ayasim. Mistasktanwa en vivo, en vivo. YouTube, Face uka tuqi. Ukhamaxa, liyt'asiwayañäniwa Diosan arunakapa. A ver, Génesis thaqt'asiñäni. Génesis capítulo 3. Ukxarusti thaqt'asirakiñäniwa Evangelio de Juan, capítulo 15. Uka pä lugaratwa Diosan arunakapa aka alwatanxa liyt'asipxañäni. Ukhamax nayraqatxa, Génesis, capítulo 3. Solamente mä versiculokwa nayax liyt'awayäxa. Kunja sumaspas jumax taqpach capítulo 3 liyt'asma. Aka capítulo 3 de Génesis ukankiwa. Adán, Eva, uka primer chacha, primer warmi, jucharu jalantatapa. Uka nayra katari serpiente tuqi engañjat jikxatasipxatapa. Ve, uka katari serpiente ukarusti supayaw mantatayn ukat, aka katari serpiente uka tuqiwa, primer chacharu, primer warmiru, supayax engañjawayatayna. Ukatwa tratasixa aka capítulo 3 de Génesis ukanxa. Ukampis nayaxa importante partikiw liyt'aniwayaxa aka alwatanxa. Ukhamax, a ver, versículos 9, Génesis 3, verso 9. Ukanxa akham sasaw si, Diosan arunakapanxa castellano arun liyt'aniwayä. Y llamó Jehová, o perdón, llamó Jehová Dios al hombre y le dijo: "¿Dónde estás tú?" Gloria al Señor. A ver, mayampi. Y llamó Jehová Dios al hombre y le dijo: "¿Dónde estás tú?" Bueno, ukakwa liyt'asiwayañäni. Ukch'akisti sarakisma jumax, ¿no? Pero akankiw bastante, bastante bendición jumataki nayataki. Diosax bendispan. Ukxarusti Evangelio de Juan. Evangelio de Juan liyt'asirakiñäni, capítulo 15. Capítulo 15, versículos 16. Versículo 16. Ukawjanxa sarakiw akhama. Evangelio de Juan, capítulo 15, verso 16. Castellan arunxa akham sasaw qillqt'ata, verso 16. No me elegisteis vosotros a mí, mas yo os elegí a vosotros, y os he puesto para que vayáis y llevéis fruto, y vuestro fruto permanezca, para que todo lo que pidiereis del Padre en mi nombre, Él os lo dé. Gloria al Señor. A ver, mayampi, mayampi, aka versículo 16. Wali importante arunakaw akanki. Diosan bendicionanakapa almamataki. Akham sasaw si castellanun mayampi. No me elegisteis vosotros a mí, mas yo os elegí a vosotros, y os he puesto para que vayáis y llevéis fruto, y vuestro fruto permanezca, para que todo lo que pidiereis del Padre en mi nombre, Él os lo dé. Kunja, kunja sumas. Dios bendispan arunakaparu. Ukhamaxa, aka alwatanxa, aka pä qillqata liyt'asiwaytanxa, jay uka tuqitwa parlt'asiñänixa. Kunapachatix jaqixa, chachasa warmisa, jucharu jalantixa, juchar jalantasinxa siemprepiniwa jaqix iskapxi, imantasxi, jaltxi, Diosan presenciapatx, kunja llakisiñas ukax. Ukwa aka alwatanxa uñjawaytanxa, aka qillqatanak liyt'asinxa, especialmente Génesis 3, verso 9. Kunapachatixa nayrïri chachax Adán, ukhamaraki esposapampi Eva, jupanakarux Diosax irnuqawayatayna huerto de Edén, wali suma lugararu. Kunja, kunja kusisiñans jupanakax jakasipxänxa uka tiempona. Jisa, paraíso lugarana, huerto de Edén. Jay uk sañäni huerto de Edén más que todo. Diosampi junto, animalanakampi wali suma, ch'uxña quqanak taypin, panqaranak taypina. Janiw jupanakaxa jiwapxañapäkänti, jupanakanx utjan wiñay jakaña. Janiw jupanakax usuntapxänsa. Janiw jupanakanx utjkänti awkiptañas ni taykaptañasa. Jupanakaxa wiñaya wayna tawaqu ukhamaw jakasiwapxänxa. Pero mä uruwa ñanqha supayaxa Diosan enemigopa, ukapachpa supayarakiwa jumansa nayansa enemigosaxa aka uraqxanxa. Uka ñanqha supayawa tentacionanak wakichi. Uka ñanqha supayawa awisax jalantayistu, tinkuyistu, juchanakarus mantayistu. Uka ñanqha supayawa jaqin chuymaparux q'al mayjt'ayi, uskunti envidia, uñisisiñanaka, ukhamaraki layqasiñanaka, yaqha diosanakar sirviñanaka, taqi ukanak uka ñanqha supayax jaqin chuymapar uskunti. Uka ñanqha supayawa jaqirux nayrsa juykhuntayi, jan chiqpacha Diosar uñt'añapataki. Uka ñanqha supayaw muni sirviyasiña. Ukatwa aka uraqxanxa walja walja jaqinakaw uka ñanqha supayarux jichhürux sirvipxi. Diosaruw sirviskta sas jupanakax ñanqha supayaruw sirvipxi. Kunja ukax llakisiñas. Jay ukhamawa Adán y Eva jupanakaxa uka suma huerto de Edén ukankasina, Diosan enemigopa ñanqha supayaxa serpiente katariru o mantatayna, uka tuqiwa Adán Evaru engañjawayatayna. Y kunapachatix engañjataynaxa, o ukapachaw jupanakax Diosarux desobediencia lurxapxänxa. Ukapachaw Diosan arunakapa p'akintapxänxa. Ukatwa jupanakaxa q'alalu uñjasxapxänxa, Bibliax siw desnudo, q'alalu. Jisa. Jupanakax q'alalupuninwa, qullan isimp isthapitänwa, pero janir jucharu mantapkän ukkhax jupanakaxa, janiw ukx amuyasipkänti. Qullan isimp isthapitapxänwa. Pero kunapachatix ñanqha supayaxa serpiente katar tuq engañjataynxa, ukapachaw recién jupanakax amuyasipxi. Y Bibliax siwa jupanakaxa q'alal uñjasïsinxa, asxarthapxapxänwa, ukatsti ratukipuniwa higos alin quqanakapatha isi isi p'inqap tapt'asiñataki ch'uksusxapxatayna. Ukampiw jupanakax yasta tapt'asipxatayn p'inqapa. Ukham sasaw si Diosan arunakapax. A ver, versículo 7 liyt'añäni. Génesis 3, verso 7, ukanxa siwa: Y fueron abiertos los ojos de entrambos, y conocieron que estaban desnudos. Entonces cosieron hojas de higuera y se hicieron delantales. Diosax bendispan arunakaparu. Ukhamaxa, primero isi ch'ukurinakaxa, Adán, Eva jupanakäpxiwa. Jupanakawa yasta juchar jalantasinxa sustjasxapxatayna, nayranakapax llawirtxatayna, ukat jupanakax yasta uñjasxapxäna q'alalu. Ve, ukat jupanakax asxarthapxapxatayna, ukatsti higos alin llaqanakapatwa jupanakax ch'uksusipxatayna. Isi p'inqanakapa tapt'asiñataki, ukham sasaw si qillqatanakax kalwatan liyt'awaytanxa. Y kunapachatix jupanakax uka isi ch'ukt'asxapxänxa higos quqan llaqapatxa, ukampiw jupanakax isthapisipxäna. Ukampi isthapitaw jupanakaxa, yasta alaxpach Dios Awkin nayraqatapatx iskapxapxatayna, ch'umi manqharu, quqanak manqharu jupanakax yasta imantasxapxatayna. Kunja llakisiñas. Munata radio isch'ukiri, munata jilata, munata kullaka, kunja llakisiñas ukaxa. Ukaw pasawayatayna primir chachampi, primir warmimpi, Adán y Eva jupanakampixa. Primir chachaxa, primir warmixa, Diosaru desobedesxasaxa, Diosan arunakap p'akintxasaxa, iskapxapxataynawa Diosan presenciapat. Q'alal uñjasisinxa jupanakaw ch'uksusipxatayna propio isinakapa, quqa llaqanakatha, ukampi isthapitawa ch'umi manqhar jupanakaxa imantasxapxatayna. Kunja ukax llakisiñasa. Jichhürux uka pachpakïskiwa. Khitinakatixa jucharu, Diosaru desobedesxapxi, Diosan arunakap p'akintxapxi, jupanakaxa primir chachax kunjamas iskapänx, imantasxänx. Primir warmis kunjamas iskapän, imantasxänx Diosan presenciapatx. Jay uka pachpakiw jichhürux. Diosan arup p'akintirinakax, Diosaru desobediencia luririnakax Diosatx imantasxapxi, jaltxapxi, asxar mantayasxapxi. Jupanakawa propio isinakap ch'uksusxapxi espiritualmente. Uka isixa sañ munarakiw maysatxa religión. Ya, imantasiña. Imantasiña. Ukamp tapt'asï. Ukamp nayax imt'asï. Ve. Ukampis Diosatakix taqi ukanakax janiw askïkänti. Jaqix maneraparuw munan imantasiña. Jaqix maneraparuw isi lurt'asiñ muni. Religionap wakist'asiñ muni. Doctrinap wakist'asiñ muni. Ukat ukampiw jupax imantasiñ muni. Ukampiw jupax justificasi. Kunja llakisiñas ukax. Pero ukax janiw sirwkiti. Janiw sirwkit ukax Diosan nayraqatapanx jaqin esfuerzopax. Kunja suma is lurt'asiskpan, kunja suma religions jupax katuskpan, kunja suma doctrinsa. Pero Diosatakix janiw ukax sirwkiti. Jisa. Igualukwa jupax Diosat jayankaski Adán Evampjama. Igualukwa jupax Diosat iskapaski, Diosat imantasiski. Entonces Diosax thaqti. Diosax todavía arnaqi. Diosax yatiwa, Diosax uñjiwa kunjams wawanakapax juchar jalanti. Diosax taqi kun yati. Diosax jumar nayarus uñjarakistuwa. Ukampinsa Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Janiw Diosax ratuki q'aphiskiti. Más bien Diosax ratukiwa khuyapt'ayasiñataki. Ukatwa Diosan arup taypinx qillqt'ata. Dios, tardo en ira y presto en auxilio. Ukax sañ munixa Diosax janiw ratuk colerasirïkiti. Diosax ratukiw más bien khuyapt'ayasiñataki. Mayawjan Diosan arupax qillqt'atarakiwa. Dios es rico en misericordia. Ukax sañ munarakix aymar laxranxa Diosax wali qamiripuniw khuyapayasiñatxa. Jisa. Diosax wali qamiripuniw khuyapayasiñatxa. Jiwas jaqinakanx wali pobretan khuyapt'ayasiñatxa. Khuyapayasiñax janiw ask utjkit jiwasanakanx, wali pobretanwa. Pero Diosasti wali qamiriw khuyapayasiñatxa. Jilarkiripuniw jupanxa. Ukatwa Diosax kunapachatixa primero chachana juchar jalantatapat, primin warmina juchar jalantatapat, Diosax uk uñjasinxa thaqti jupanakaru. Aunque uka primir chacha, uka primir warmi jupanakax propio amuyupampi, propio amtapampi quqanakat isi lurt'asïsins ukampis imantasipkchi, tapt'asipkchi. Propio religionapampi, propio creenciapampi. Ukampich walikïyä, ukampich tapt'atäyä sasa. Janiw ukax Diosarux sirwkänti kunatakis. Jichhürux munat jila, munata kullaka, sitix jumax amuyump tuqi, amtamampi, ch'amamampi, akhamäspaw, ukhamäspaw, akham nax sum sirvirikt Diosarux. Jumax uka primir chachjam, uka primir warmjam higos quqat jupanakax ch'uksusïnxa, propio religionapa, propio isipa, ukham lurt'asïtaxa, janiw kunatakis sirwkaspati. Janiw ukax Diosarux agradkiti. Jisa. Waljaninakaw jichhürux six nax Diosarux siemprepuniw mayista. Nax Diosatx amtasipuniraktwa. Wilanaks qhantayastwa. Diosatakiw nayax thuqs thuqurakta. Taqi danzanaks o taqi kunatixa utjki aka uraq qhan jaqix Diosatakiw lurtha siwa. Diosatakiw thuqtha. Jaqix ukhamaw jupax Adán Evajam ch'uksusi propio religionapa, propio isipa, ukampiw mun jupax justificasiña, juchanïxasina, juchar jalantxasinxa. Pero Diosatakis taqi ukanakax janiw sirwkiti. Janiw sirwkiti. Jisa, aun religión uka lugar, uka taypinsa ukhamarakiwa. Jaqix justificasi, akaw nayan religionxax, akaw creenciaxax, akham siw estatutoxax. Ukax también Adán Evax ch'uksuskänxa llaqanakatxa, ukamp sasirakiw ukax religión tapt'asiña, imantasiña. Pero taqi ukanakax janiw kuns significkit Diosatakix. Kunapachatix Adán Evax ukham propio amuyupampi, propio amtapampi q'alal uñjasxasinxa, quqanakat llaqanaka apaqasin ch'uksusinxa propio religionapa, propio isipi imantasiñataki, janiw ukax kunatakis sirwkänti Dios nayraqatanxa. Janiw Diosarux ukanakx agradawaykanti. Diosax yatxan waki wawanakapax juchar jalantatapa. Ukat iskapxatapa presenciapat, jaltxatapa. Ukatwa Diosax, como Diosax wali qamiri khuyapayasiñatxa, Diosax también wali jach'a munasiñani. Ukatwa Diosarux, Diosax thaqti Adán Evarux, kunjamatix liyt'astan Génesis 3, versículos 9. Diosax arnaqi: Adán, kawkhanktasa? Adán, kawkharus imantasta? Adán, kunat suma jaltta nayan nayraqataxata? Adán, kunat suma uka juchar jalanta, desobedista? Kuntix nayax mä suma kamachi jaytawayksna, uk p'akintawaytaxa. Adán, kawkhanktasa? Kuns lurta, Adán? Eva, kuns lurta, kawkhanktasa? Kunja khuyapayasiris alaxpacha Dios Awkisax. Chhaqtat wawaparu thaqaski. Arupa p'akintiri wawanakaparu arnaqaski: kawkhanktas? Kuns lurta? O khititix desobediski ukar Diosax arnaqaski, thaqaski. Kunjamatix aka alwatanx liyt'awaytanx Evangelio de Juan, capítulo 15 ukan. Diosax siwa: Janiw jumanakat ajllisipkista, janiw jumanakat thaqasipkista, nayaw jumanakarux thaqapxsma, nayaw ajllisipxsma. Gloria a Dios, kunja jach'as Diosan munasiñapax. Munata jila, munata kullaka. Sitix jumax Diosan kamachip p'akintsti, de repente jumax desobediencia lurawaysti, ukat jumax Adán Evajam propio religión wakist'ast, ukar imantast, tal vez propio creencia, doctrina, ukar jumax imantast, ukampis ukax janiw kunatakis walkit Dios nayraqatanxa. Adán Evan isi ch'ukt'atampi imantasitapax janiw kun significant Dios nayraqatanxa. Diosax iwaluk juparux uñjana. Maski kawkha ch'umi manqharus imantaskchi. Aunque ukham jucharus jalantkchi, Diosax todavía thaqaskänwa. Kunalaykutix Diosax wali qamiriw khuyapayasiñata. Ukawa Diosana graciapax munasiñapax aka tiemponakkamsa. Sapa generacionan, sapa edadan Diosax wawanakaparux thaqaski, arnaqaski. Aka tiemponsa thaqaskta, munat amigo, jumax tal vez Diosat imantast, tal vez Diosat iskapst, juchar jalantasin, Diosan arup p'akisin. Ukampis Diosax todavía jumarux thaqasktam, todavía Diosax arnaqasktam: kawkhanktas, kawkhanktas Juan, kawkhanktas Andrés, kawkhanktas Juana, kawkhanktas Susana, thaqasktam Diosax. Kunjamatix akanx sixa: Y llamó Jehová Dios al hombre, y le dijo: ¿Dónde estás tú, Adán? Kawkhanktas. Ukham todavía yumarux thaqhasktam aun aka alwatansa aka radio Tercer Éxodo uka tuqi. Diosax jumarux parlxayasktam, arnaqasinktam arrepentisxañamataki, kutikipstxañamataki, Diosar makhatxañamataki. Janir jayp'ükipana, janir tardïkipana. Ukatakiw aka programax wakichata. Munata radio isch'ukiri, munata jila, munata kullaka, kawkha chiqanakansa ist'askta aka alwatana, aka horasana. Tal vez jilata, tal vez kullaka, tal vez wayna, tal vez tawaqu, jumax ist'asksta. Diosax todavía kunjamas primer chacharu, primer warmiru arnaqaskäna, thaqhaskäna. Kunapachatix uka primer warmix, primer chachax imantasxän jucharu mantxasinxa, juchar jalantxasinxa, Diosan arup p'akintxasinxa, kunjams jupax imantasina, iskapana, jaltana. Uka pachpakiw aka tiemponxa chacha warmi juchar jalantxasina, Diosan arup p'akintxasina, iskapxapxi, imantasxapxi, thaqtasxapxi, propio religión, propio isi ch'uksusxapxi amparanakapampi, esfuerzonakapampi. Janiw ukax kunatakis jirukätamti. Diosax todavía thaqhasktam aka alwatanxa, kawkhanktas jumaxa. ¿Dónde estás tú? Janit jumax aysasma, akax tatay nayax akankaskta. Juchanïtwa, perdont'it, jucharu jalantawaytha, perdont'it. Diosax arunakapanxa siwa khititix juchap confesasi, arsusi, jupax khuyapt'ayasiñ jikxatani. Pero khititix juchap imanti ukasti, janipuniw kawkharus sarkaniti. Munata jila, munata kullaka, munata amigo, kunapachatixa Diosaxa Adanaru, Evaru jawsixa, thaqtixa, Adán Evaxa tal vez uka ch'umi manqhana higos quqanakata, isi ch'ukt'atampi imantat jikxatasina, wali llakt'ata, tal vez wali sustjata. Ukatwa jichhax Adanax Diosan arup ist'asinxa, arsuni, jaysani. Ukatsti Adanaxa Diosarux sasaw si. Versículos 10. Oí tu voz en el huerto y tuve miedo, porque estaba desnudo y escóndeme. Oh, munat jila, munat kullaka. Adanax Diosan arup ist'i ukatsti siwa: Tatay, arumxa ist'twa. Ukampisa q'alalätwa nayax. Q'alalätwa. Ukat wal asxartha, ukatwa nayax imantasta. Kunja llakiskayas. Jichhüru janit jumax ukham imantaskta Diosatha. Jumax esfuerzomampix, maski kunakasta doctrina, kunakasta religión, kunakasta isimp isthapitämsa, janiw ukax sirwkiti. Iwalukiw q'alalüskta. Diosax uñjän Adán Evarux, jupanakax inas kawki isthapitächin higos quqat, uka llaqanakat ch'ukt'at isimpi. Ukamp tal vez imt'atächin, pero Diosatakix iwalukwa q'alalüskän. Ukatwa alaxpach suma awkixa jupanakar uñjasinxa, mä verdadero isi ch'ukt'arapi Diosax jupanakataki. A ver, liyt'awayañäni Génesis capítulo 3, versículos 21. Ukawjanxa sasaw si: Y Jehová Dios hizo al hombre y a su mujer túnicas de pieles y vistiólos. A ver, mayampi aka parte. Y Jehová Dios hizo al hombre y a su mujer túnicas de pieles y vistiólos. Gloria al Señor. Kunja kusisiñas aka parte qillqatax. Diosatakixa Adán y Eva jupanakaxa higos alit llaqanakapat ch'ukt'at isimpi imantatäkchins, tapt'atäkchins. Ukax significanwa propio amtapa, propio religionapa, propio creenciapa. Janiw ukax kun significante Diosatakix. Diosax igualuk uñjaskan q'alala, desnudo. Ve. Jisa, munat jila, munat amigo, munat cristiano masi creyente. Sitix jumax propio creenciamaru valorata, propio religionamampi isthapitayata, imantatayata. Sitix jan Diosan voluntadaparjamäkchi, inamayakïniw taqi ukanakax. Inamayakïnwa Adanan esfuerzopax, Evan esfuerzopas, jupanakax isinak lurt'asipxän llaqanakat ukax inamayakïnwa. Igualuk Diosax jupanakarux uñjaskän q'alalu. Ve, desobediente lurata Dios nayraqatana. Uk uñjasinwa Diosax khuyapayasiñapampi, munasiñapampi. Diosaxa Adán Evatakixa lurt'awayänwa mä isi diferente, mä verdadero chiqpacha isi, chiqpacha Dios tuqitha ch'ukt'ata, Dios tuqitha lurt'ata. Kunakasta isinsa ukaxa? Akanxa liyt'awaytanwa Diosan arunakapax. Génesis 3, versículos 21 ukanxa. Pachpa Diosawa Adán chachataki, Eva warmitaki, Diosax ch'ukt'awayatayna. Ukasti akanxa siwa pieles. Ukax kunakasta isinsa, seguramente Diosax algún cordero, Diosax algún animal Diosaxa sacrificana. Uka animalaruw Diosax sacrificana, wilap wartana, ukatwa lip'ichipa, isipa apsuna, tal vez wila ch'aqt'at, uka isix, uka lip'ichix wila ch'aqkirichina, ukatwa Diosax lurt'ana, ukampiw Diosax isthapiyana Adán Evaru, ukaw Diosarux agradana, ukaw Diosarux Dios nayraqatanx, ukampiw askïpxana Adán Eva jupanakax, uka isimpi isthapita. Uka isixa wila ch'aqkirinwa. Uka isixa wilararanwa. Y wilakipuniwa tapt'asapana, wilakipuniw imt'asapana, porque wilankiw jakañaxa. Gloria a Dios. Janiwa kuntix jaqix luraski propio religionapa, aunque llaqanakatsa, aunque kunakasta fino telanakapasa, janiwa, wilankiw qhispiyasiñaxa. Ukatwa Diosaxa huerto de Edén ukanxa sacrificana animalanaka, Adán Evana isthapisipxañapataki uka animalanakana lip'ichipampi, aunque wila ch'aqkirïchinsa, ukaw Diosarux agradanxa. Qallta qalltatpachaw Diosaxa urqu oveja tal vez sacrificana ukampi, yasta isintayana. Wila ch'aqkirpacha, uka lip'ichit lurt'ata. Gloria a Dios. Ukwa liyt'awaytanxa akanxa, versículos 21 ukanxa. Y Jehová Dios hizo al hombre y a su mujer túnicas, túnicas sañ munixa isi, isi. Ve, ukaxa uywa lip'ichit lurt'ata, fresco, wila ch'ari. Ukaw Diosarux agradana. Munat amigo, munat jila. Janiw religionamax kunatakis sirwkiti. Juman amtamarjam jumax lurt'asïtax, almam tapt'asiñatakx, aun janchim tapt'asiñatakx, janiw ukax kunatak signifikkit, kun signifikkit Diosatakixa. Diosax muntam jumarux isthapiyaña, jupan lurt'at isimpi. Gloria al Señor. Jisa, ukatwa Apocalipsis libronxa capítulo 3. A ver, Phaqt'asiwayam aka alwatana. Último libro del Nuevo Testamento. Apocalipsis, Revelación satarakiw maysatxa. Capítulo 3. Ukaw jitanx Diosaxa akhamwa aka tukuy tiempo Laodicea iglesiaruxa Diosax luqtawaraki arunakap tuqi mä ch'a mensaje. Pero wali sustkaskay mensaje. A ver, capítulo 3 de Apocalipsis, versículos 14, ukawjanxa siwa: Escribe al ángel de la iglesia en Laodicea. Y aquí dice el Amén, el testigo fiel y verdadero, el principio de la creación de Dios. Verso 15. Yo conozco tus obras, que ni eres frío ni caliente. Ojalá fueses frío o caliente. Verso 16. Mas porque eres tibio y no frío ni caliente, te vomitaré de mi boca. Porque tú dices: "Yo soy rico, estoy enriquecido, no tengo necesidad de ninguna cosa". Y no conoces que tú eres un cuitado, miserable, pobre, ciego y desnudo. Y yo te amonesto que de mí compres oro afinado en fuego, para que seas hecho rico y seas vestido de vestiduras blancas, para que no se vea, para que no se descubra la vergüenza de tu desnudez, y unge tus ojos con colirio para que veas. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kunja nusparkayas uka arunakax. Kawkïris jichhax Diosan arupax aka Laodicea, aka tukuy tiempo iglesiataki. No importa kunakast iglesiankamsa, kunakast denominacionankam, kawkhankamsa. Kawkïris Diosan arupax aka tiempotaki. Munat amigo, munat jila, munat kullaka. Diosax aka tiemponx uñjanirakiwa aka uraqpacha jakir jaqinakaru. Maski kunakast religionankpas, kunakast isimp isthapitäpas, Adán Evajama. Diosax iwaluk uñjasinki q'alalu. Diosax iwaluk saski juykhu. Q'alalütawa. Qamirït sistapï, pero jumax wali pobrëtaw siwa. Mä miserablëtaw siw Diosaxa. Jisa. Qawqs jumax teología yatiskam. Tapat tsaps qillqatanakx yatim. Sitix jan Diosan manerapar isthapitäkstaxa. Sitix jumax propio religión, propio creencia, propia teologiampi janchin jumax ukham isthapitästaxa, janiw kunatakis significkit ukaxa. Diosax iwaluk saski. Según Apocalipsis capítulo 3, verso 14 lït'tanxa, los demás versiculonak ukanxa, aka Laodicea tiemporux aka tukuy tiempo creyentïpas, khitïpas Diosax iwaluk saski, juykhütaw, q'alalütaw, miserable, pobre. Ve. Nayat alasita siwa, colirio qulla. Nayaw jumarux q'alalütams isthapiyäma siwa. Kunjams Adán Evarux isthapiyänx Diosax. Ve. Adán Evax tal vez jupapaspa lurt'aschin mä suma teología, mä suma religión. Llaqanakat isimpi suma ch'ukt'at ukamp imantaschin. Diosax iwaluk Adanarux saskän, q'alalütaw, juykhütaw. Diosax mä isi diferente Adán Evatakix ch'ukt'awayänx. Jay ukapachpakiw aka tiempon Diosax muni, munata jila, munata kullaka, jumataki ch'ukt'aña mä isi especial. Diosax siwa Apocalipsis librunx, nayaw jumarux janq'u isimpi isthapiyäma. Kunas uka janq'u isix? Jumax lït'am libro de Romanos, capítulo 13, versículos 14, ukanxa siwa, que jiwasanakax isthapitañasawa Jesucristompi. Kunas Jesucristox? Jesucristox aruwa, palabra, aru. Ve. Jichhürux Diosan arupax qhanañchutawa, revelatawa, uñacht'ayasi aka tiempona, paqallqu ángel tuqi, Diosan khitanitap tuqi, profeta mensajero. Uka tuqiw Diosan arupaxa Aka Laodicea tiemponx, tukuy iglesia tiemponx Diosax apsuni arunakapa. Uka arumpiw isthapisiñasa taqi taqi Diosan wawanakapax. Ukatwa Diosax asi San Juan capítulos 15 kuntix aka alwatanx liyt'astan, Diosax siwa: "No me elegisteis vosotros a mí, yo os elegí a vosotros". Diosaw thaqhasi wawanakaparu sapa tiempon, sapa edadana. Aka tukuy tiempona, aka qhip qhipa iglesia Laodicea uka tiempona, Diosax también ajllisiw wawanakapa antes de la fundación del mundo. Uka wawanakaparux Diosaw isthapiyaski aka tiemponx arropampi. Jisa, khitis verdadero cordero? Verdadero corderox Señor Jesucristowa. Kunjamtix bautisir Juanax, khaya Mateos capítulo 3 ukana, kunapachatix Jesucristox Jordán jawirar purinxa. Y uka tiemponsti profeta Juan, jupawa bautisaskan Jordán jawirana. Y kunapachatixa profeta Juan jupax uñtana, uñjana, porque mä profetan nayrapax águila, uka paka jistanxa, ukamp uñtasiw nayrapaxa. Ukat uka nayrampi Juanax uñtanxa Jesucristoru. Janiw khitis uñt'kän, ni khiti teólogos uka tiemponxa, ni khiti pastoras uñjkänti Jesucristoruxa, solamente profetaw uñjanxa. Ukat profetaxa Jordán jawirana uñjan Jesucristor, ukat jupax sawayanxa: "Aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo". Gloria a Dios. O kunapachatix Juanaxa sänxa: "Akaxay Diosan urqu ovejapax, khititixa aka mundun juchap apaxki ukaxa". Uka horasaxa uka pastoranak, uka teologonakaxa ñik'utanak sayarasipxäna. Inas uñjapchïn jupanakax, uksar aksar uñatatasipchïn, kawkirirak uka corderosta. Mä jisk'a chachakiw mantaskän, jak'achasiskän Juanaru. Tal vez mä jisk'a chachaki. Porque uka tiempon Jesucristox Diosax janchir tukt'atänwa. Mä jisk'a cuerpona, Jesús sutini. Ve, uka pachpakiskiw aka tiemponxa. Cordero de Dios, Jesucristo. Jesucristosti aru, palabra. Kunjamasa Evangelio de Juan capítulo 1 ukanx sixa, qallta qalltanxa. Khitinsa, en el principio era el Verbo, el Verbo era Dios. El Verbo es palabra, jisa. Cristo, aru. Aka tiemponx uka pachpakiwa. Diosan profetapax uñji uka Cristoru, Jesucristoru, aru, palabra. Ukaw aka tiemponx presente. Jisa, revelata. Taqi siete sellos, siete edades, taqi misterionaka. Ukapï Cristo, la palabra. Ukampiw isthapisiñapa. Uka aruwa wila ch'axkirix. Jisa, khä tiemponx janchinanwa, pero aka tiemponx ajayun espiritual. Jesucristo jupawa Calvario cruzaru makhati, sacrificio churasi. Ukatwa jupan arupaxa wila ch'axkiri, Génesis Apocalipsiskama Diosan arupax wila mayjtakiwa, uka arumpiw wakis isthapitañasa qhispiyatañataki. Janiw jaqin religionapax significkit kunatakisa. Jaqin creenciapax inamayakiwa. Diosan arupa Cristo, la palabra, ukamp isthapitañasawa. O munat jila, munat kullaka, uku aka alwatanx parlt'anipxsma jumanakaru. Ojalá jumax captasma, entiendisma. Diosax ukhamax bendispan. Janiw q'alaluñasäkiti, Diosax Apocalipsinx siwa q'alalutaw, juykhutaw, miserabletawa. Ukampinsa nayat alasita, colirio ukamp jawt'asim nayram, ukapachaw jumax uñjäta. Kuna tiemponktansa, kawkiris mensajex aka horan, aka tiempon, aka qhip qhipa horana. Munata radio isch'ukiri, munata jila kullaka, munata wayna tawaqu. Colirio qullampi jumax jawintasim, ukat uñjäta. Kuna tiempon sakastan, kawkiris Diosan arunakapax, kawkiris aka tiempon Diosan isipax creyentenakataki. Diosay bendispan. Taqi akanakwa parlt'anipxsma, munat jila, munat kullaka. Jumanakan jilatam hermano Lino. Diosampiki jutir programkama sasaw saniwayapxsma. Yuspagarapxätam Diosan arunakapa ist'apxatamat. Bueno, khitinakatix jan iglesianipkta, Tal vez jumax piensaskta Diosar aceptxañ, Diosar jak'achasxaña, jan puwikstat kawkharus puriña. Jumar invitansmawa. Tabernáculo del Señor Jesucristo, zona Villa Huayna Potosí, Altupata lugarana. Ukawjanwa Diosarux sirvisktan, yupaychasktan, yakapaspa arunaka parlasisktan. Alaxpach Dios Awkix isthapiyaskistu aka suma janq'u isimpi, uka suma wila mayjtaki isimpi, Criston wilapampi, uka ch'axkir isimpi, uka arumpi Diosaxa wawanakaparu rapto ukatak wakichaski diferente markanakan, diferente lugaranakana. Jisa, sitix jumax Perú lugaran ist'askstax, jumax purintasmaw jasana grande ukawjana, ukawjanwa también Diosan wawanakapaxa Diosarux sirvisipki. Yaputira lugarana, Machaqa marka uka lugaran también utjaraki mä tabernáculo, khitinakatixa uka lugaransa ist'apxsta, jumanakax purintapxam, thaqtapxam. Machaqa marka uka lugaranwa utji tabernáculo Diosan utapa, ukhanwa akapaspa arunakax parlasiskaraki. Ukhamarakiwa Perú. Yukasti khaya Calacota Perú ukawjan utjaraki mä tabernáculo, ukawjanwa arunakax, akapaspa arunakax parlasiski. Andamarca lugaran ist'apxstax, jumanakax purintapxam Andamarca lugarana. Ukawjan utjaraki también, jumanakax thaqtapxam. Pastor Benito Quispe. Jupawa también akapaspa arunak arsuskaraki. Perdón. Tiwanaku lugarana, jilata Florencio Rojas. Niya cementerio jak'anwa utji tabernáculo. Revelación uka lugaranakanwa aka arunakax parlasiski. Purintasipkakim jumanakaxa. Ukhamaraki Achica, Mazacruz uka lugaranakanwa akapaspa arunakax arsusi. Jumanakax thaqtasipkakim. Uka lugaranwa Diosan wawanakapax qhanañchaski aka arunaka. Ukapasparaki Río Seco, Río Seco, Extranca ukawjansa. Pastor Marcos Villanueva, jupan tantachawipana, akapaspa arunakax parlasiski. Gloria al Señor. Ve, ex Parada 8 ukawjana, jilata Lucio Tito, uka lugaranwa también akapaspa arunakax parlasiski. Tabernáculo Esconi. Jisa, juk'ampi lugaranakanwa Diosan arunakapax parlasiski, jumanakax purintasipkakim. Ukawjanakan jakapst, uka zonanakan ukhaxa. Diosampiki ukhamaxa, jumanakan jilatam hermano Lino, jutir programkama, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.